Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. So, ik hebb hier, nu is dat ganze Stück in Rundballen presst. Also, ik mutt seggen, dat geiht egentlich goot, bloots in de Kurven is wat passeert. De Mähdrescher, de leggt woll doch den Swatt etwas to breet för so 'ne lüttje Presse. Aver egentlich is dat Ding nich slecht. Also, hett Spaaß maakt. So, denn fohren wi jetzt mal weer na'n Hoff hen un denn besöcht wi us den Ballenwickler. So, jetzt mutt ik hier eerst mal, ah, dor achtern, ne, wenn dor achtern mutt ik Ding even utmaken. So. Wo wi mal weer Innenansicht. Oh, hier kann man Sitz, mit in de Sitz verstellen. So. Oh, Glück hatt. So, Gas un los geiht's. Also Sprit bruukt de, glööv ik, ok nich allto veel. Na. Ik glööv, dor mutt vörne villicht noch en Gewicht an. Wiel de treckt doch etwas stuur an. Wiel vör dat wi henfohren, sünd doch 52 fohren. Jetzt is se half vull, de Presse. Jetzt fohrt de al poor km/h weniger. Also bi't Lenken markt man noch nix, ne, aver hier geiht jetzt bargop, dor markt de dat doch. So. Dat is, ach, fohr wi hier mal rin. Wi bruken ja nich allens so achtern packen. Oh, dor gifft dat weer Regen. Ah, süh, wie düüster dat, gifft weer Regen foort. So. So, hier geiht rin. Na. Ach, de ollen Gängerhocken weren immer Schiete, wenn man. So, maken wi Außenansicht. So, ik stell wi den mal hier rin. So. Mal torügg. So, mal kieken, of ik rückwärts fohren kann. Nee, dat is ja nich dor, wo ik hen wull. Also. Ja. Oh, nee. Ah, en Gewicht kann man dor anmaken. Wi fohrt mal en Gewicht kopen. No. So. Ankamen, ja. Afhangen. So, denn wullen wi en Gewicht kopen. Ursus. Oder gifft de Gewichte dorför? Nee, keen Gewicht. Ah, hier, dor sünd Gewichte. Gewicht. Kieken wi mal dor een von. Kopen. So, hopentlich passen de so. Un trügge. De wüllt wi mal, oh, dat gifft en Unweer. So. Dat Gewicht, dor is dat Gewicht. Also, ik hoop ja, dat dat geiht. So. Langsam rantesten hier. Passt. Lett en beten mall, ne, aver geil. So, de hauen wi denn ok in de Schüre. Oder hier ünner den Ünnerstand köönt wi de woll henstellen. So, stopp. So, denn mal kieken, wat wi denn, jetzt mööt wi weer na Ursus hen. Ursus, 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 wo weer Ursus? Ursus. Ah, nu kann ik ok wedder klicken. Dor, Ursus. So, wi harrn den 5.04 hebbt wi utprobeert, richtig? Denn nehmt wi jetzt mal den 11.24. Un kopen. Heff ik een köfft? Ja. Un torügge. So. Mal kieken, wat de seggen deit. Oh, laat uns ok foort en Gewicht kopen. Gewichte, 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 weren in de Richtung, ne? Dor weren Gewichte. Nehmt wi ok wat, wi denn inkopen. So, un torügge. So. Denn quält he sik naher nich so veel. So. Instiegen. Kieken. Oh, de is ganz slecht vun binnen. Aver ok nich slecht, ne? So, denn is de Ballenwickler dran. Wo is dat, wenn man na achtern kickt? Na ja, beten beter as de annere. So. Stopp. So, mal kieken, of wi de ut de Kabinenansicht drapen. Ungefähr de Mitte. Oh, Treffer. So, un denn, jo, geiht wi Richtung Acker. Richtung us Testfeld. Links. Un ja. Oh, mien Licht anmaken. Harr ik keen Licht? Oh doch, de hett doch Licht. man bloots nich sehn op de Teerstraat. Ja. En beten langsam üm de Eck. Un Gas. Mal sehn, wat de an Spitzengeschwindigkeit bringt. Oh, de fohrt aver ziemlich versett. Na, so fell is se ok nich. 41 fohrt de. Oh! Eenmal woanners henkieken un schon. Gott sei Dank is hier keen Water. Ik heff ok immer en Stück to fohren. Also, aver ik glööv, dat is dat an'n dichtsten bi is, wat ik noch liggen hatt heff. Na, ik will nu nich wedder de Infohrt verpassen. Ik glööv, de heff ik aver verpasst. Schiet d'r wat op, wi fohrt hier rin. Nu bün ik ja mal gespannt. So, wo klappt man dat? X. Oh. Un nu fohr ik eenfach op daal, oder wat? Oder mutt ik de noch inschalten? Na, mal utproberen, wat kummt. So. Fohr ik dor op daal. De Ballen worrn nich ünnerstütt. Wieso dat denn nich? Worüm nich? Dat weet ik ja nu ok nich. Wieso nimmt de de Ballen denn nich? Nee. Ja, worüm dat nu nich geiht, weet ik ok nich, aver dat klären wi denn in'n nächsten Deel. Wenn jo dat gefallen hett, denn vertellt et wieder. Wenn jo dat nich gefallen hett, denn behoolt et bitte för jo. So, wi seht uns in'n nächsten Deel. Bit denn. Tschüss.